Ca jak ɛ däman in di̱i̱t in cɔal i̱ Museveni ɛn ɣöö dee min ci rual kam Bol kɛnɛ gua̱n thudɛ ni Salva Kiir dee bä lat kɛ ruac. Kä ci Bol yio̱w ti ŋuan ni kɛn ti cuɔp kɛ milioni da̱ŋ dhieec. Cɛ kɛ naŋ kɛ bɛk, cɛ kɛ naŋ kɛ Kenya, ca kɛ wä kɛ naŋ kɛ piny. Then ca yio̱w tɔ ca kɛ wä lath tetdɛ kuäärä mi di̱i̱t in cɔal i̱ Museveni. Ɛn ɣöö bɛ Bol Mel bɛ gaŋ kuäärä amäni mi ci Salva Kiir li̱w. Ɣöö daa kuäär ɛ business diɛn kɛ ɣöö Bol ɛ businessman. So a wanɛ mɔ ca däman Museveni ca jak kɛ ɣöö dee ruac mɔ dee bä lat ca tuac kä hotel mi cɔal i̱ Radisson Hotels kä Jubɛ. Ɛn ɣöö bɛ kulɛ baak kiɛ panɛ kualɛ kɛ kuäär ɛn ɣöö dee kulɛ naŋ kä muktab in di̱i̱t in te kuäär la Rais of South Sudan President kɛ thok Liŋli̱thni la kuäär wec in di̱i̱t in kä wec ɣöö dee kɛ kulɛ wec ji̱k. Ɛn gua̱a̱th mɔ ci Kiir lar ɣöö wut mɔ mi cɛ ben cɛ bä kɛ kui̱dä bɛ kɛ business mi jäl kɛ jɛ ɛ ɣän cɛn bä ruac kɛ jɛ. Kɔn banɛ la nɛ action in banɛ la ji̱n kuäär in la kuäär dec ni mi kɛ Junub kɛ lëw mi cɔal i̱ Paul Nam. Ɛn ɣöö ji̱n bi la̱t luäŋä du bi ɛ dhil la̱t kɛ kui̱ security kä. Ɛ nɛy diaal la wecɛ te kɛ juaac ti ŋuan kɛ ŋu bakɛ pur bi ram mi wä kä mi guicɛ ɛ raan thok duaar a pur. Kuɛ tɛm ni ɛn tɛmɛ lɛ ni la̱t. So cu Paul Nam nyɔk luny jɔk so cuɛ cieŋ ku ben clean cɛ Bol ca ku te kä ɣöö la̱a̱cdɛ cɛ ku lo̱ŋ ɛn Bol, ɛn Bol cuɛɛni. Ɛn Bol ɛn ku kual dap kɔc cuɛɛni cuɛ ku lo̱ŋ ala jɛn kɛ ɣöö lo̱ŋ ɛ ciɛ mani. Nɛy diaal tëë te ji̱ kal amäni yiëëc kɛn diaal ca kɛ jiök ɣöö ɛ ram ɛ wä gua̱a̱th mi bɛ liep thi̱n. Tëë te la̱t kɛ ji̱ kal. Ca kuäär in di̱i̱t in te kä Central Bank gua̱ yio̱o̱ni dhol bär mi cɔl Addis Ababa Umot. So ɛ ram kɛl mi te kɛɛl kɛnɛ Bol Mel ca suck out ala wä ca woc bɔ kä kɛnɛ itɔ. Kɛ thiaŋ kɛ gua̱a̱th mi ci ɣɔw cäŋ rɔɔdɛ bok ɛn ɣöö ci decree ben kä ca na cual ɛn ɣöö Bol i̱ ca woc. Ɛ jɛn gua̱a̱th in ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ wä nyuɔ̱th in ciɛ ŋa̱t ciɛ cio̱o̱k ŋɔaal kiɛ kɛ wuɔth ŋɔaal ila liɛŋä ci rɔɔdɛ cu kɔl. Ɛ jɛn gua̱a̱th in ca Bol ca tuɔk kä ɣöö guɔ̱r tëë ca kamɛ ca decree kɛ kɛ security ca kɛ woc. Puɔ̱nydɛ. Cua tok kɛ jɛ kɛ kui̱ guɔ̱ri kä ca ben nyɔk lɛl kɛ kui̱ kä ɣöö ca kuäär party kädɛ mëë tëë thi̱n as a ran party ca nyɔk ɛ woc. Cua ɣɔɔ ku dhuny la dhuny in ca ku ŋuɔ̱ŋ ni yɛ ŋui̱ ɛn Bol ɛn ɣöö cɛ lɛ la kuäär. Ɛn täämɛ Bol ja̱a̱n ji̱ kal amä kacɛ ca naŋ kä Blue House kacɛ jɛ ja̱a̱n ji̱ kal ɛ la ɣöö la̱t ɛ ba lätdɛ. Kä wa la̱t kɛ yɛ ciɛ la̱t diɛɛt mi ca cam cɛ nɛɛkiɛn cɔl a wi̱i̱likiɛn. Ɛn ɣöö ɛn dɔ̱ŋ ciɛ ɣä ram mi bi tëk kɛ ɣöö kumɛ ben i̱ ci ben kɛ jɛ cɛ ben i̱ jiäk ciɛ ni ŋa̱c ciɛ ɣä ram mi bi ben. Mi dee yɛn te kä ɣöö dee ɣä luäk, dee yɛn ŋa̱l ben kɛ pɛ̈th. Ɛn gua̱a̱th mɔ min ci nɛy tin kɛɛl tin kɛn dee wä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee na nyieny cua wä jiäk ca too late kɛ ɣöö ca taŋ ni tin di̱t tin cua li wulini. Kɛ ti ciɛ kɛ ŋa̱t in kɛ aircraft ni wel kɛ around ɛn ɣöö ca ŋa̱c in ɛmɛ mi te mi bi Bol bɛ back up bi Jubɛ bi rɔɔdɛ cu nyun. Ciɛ rɔ may mi ci wä nyuɔn wi̱i̱ yiëër kä mäc na bi kulɛ te lunydɛ kä nɛɛni rɛc nak kɛ thɔŋ mi yiëë thɔŋ mi. A mɛni mi ci kɛn ɛ guic kɛ ɣöö wun mi cual i̱ ja̱ŋ nhɔkɛ ni kuän dualɛ kɛ lia̱a̱. Mi ci rɛydɛ te lia̱a̱ la wi̱cdɛ jua nyɔk ɛ gɛɛrɛ mɛni mi ci nɛy tɔ̱ cikɛ loc jɔk cikɛ loc ciɛ ni̱i̱kiɛn. Ɛn Bol man cuɛɛni in täämɛ ɛ la Bol cuɛɛni tëë riɛkä. A kuɛ ka̱n ni kä Bol i̱ diaal jɛn i̱ cia yun ɛn tekɛ kɛ bad feeling ni kä Bol bɛ rɔɔd ni lunydɛ jɔk ni kä Rwanda. Ɛn mi cual i̱ Bol kɛ li̱w ɛn täämɛ kä South Sudan. Lo̱kɛ ni kɛk tɛy tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ gɛɛr i̱ ciötkiɛn kɛ ɣöö ŋɔak situation wëë jiäk kä kɛ. Ɛn thɔŋ mi ɛ jɛn situation in ci tuɔɔk kä South Sudan kɛ gua̱a̱th ɛ thiaŋ in ci tuɔɔk ɛ ɣöö Bol Mel ca ram mi ci yiëëdɛ jiɛɛn but kɛn ɛ jiɛɛn. Ɛ la ɣöö kɛn ɛ li̱w la ɣöö ca lua̱ŋ mëë näk ɛ na ca woc puɔ̱nydɛ. So cɛ nyuur yɛ ji̱, kä cɛ lar kɛ thokdɛn ɛn ɣöö ji̱n Salva Kiir cɛ ŋä moc riɛk mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi cäŋ ji̱ tɛɛkädä. Amäni karkä cikɛ tekɛ situation kɛ ɣöö cä bi lɛ wä ro̱l Nuäärä. Kɛ ɣöö mëëdan ci ŋä jiök ɣöö Riɛk Macar i̱ ba lɛl i̱di kɛnɛ Puɔt Kaŋ Col kɛ kɛn nɛy diaal seven people. La dee ɣöö duŋ Nathɛr rɛɛdan mëë ca lɛl ilɛl ɛ kɛn bi gat in ku tekä thi̱ji̱n i̱ yɔɔ banɛ kɛ ben ŋuɔ̱t. Cɛ warɛgak gɔ̱r warɛgak in ku jɛ li nööŋ problem ɛn ɣöö kä gat i̱ kɛn dee kɛ näk pan kä jɛ. Kiɛ dee kɛ näk kɛ walɛ warɛgak ya kulɛ kɛ ɛ wä kɛ rikni kɛ nɛy diaal ti ca yɛn according to Juba News. Tin ku nɛy kɛ la nyɔk kɛ gäm yɛ yɛn nɛy ti ji̱ ciëëni tin dɔ̱ŋ thilɛ yɛ internet ni. Amäni yɛn nɛy tin te kä Western world tin la an busy kɛ la̱t kɛ ɣöö bɛ liɛŋ. La bä ŋɔak kɛ ciaar kɛ ɣöö ba kɛ wä liŋ ɛn ɣöö min ci tuɔɔk. Warɛgak mɔ ca gɔ̱r ɛn ɣöö Riɛk Macar kɛn ji̱ kɔaarɛ diaal tin dee wɛɛk wɛɛk kɛn ba kɛ ŋuɔ̱t. Ba kä lar i̱ ɣöö cikɛ wä li̱w kɛ dup ti gööl ca kɛ kui̱ny nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛ riar jiäk. Kɛ ɣöö ci Kuoth Junub kɛ li̱w in ŋäcdɛ ɣöö South Sudan kɔn diaal ci nɛy ti 2.5 million cikɛ duɔth mëë nyiey na kɛ nɔth kɛ nɛy tɔ kɛ rim gaan mani kɔn. Mi tëë ram kɛl i̱ bikɛ cam kɛ ɣöö ɛn South Sudan dee kɛ nɛy tin la kuɔɔt tin ca kuany jɛ a moc kɛ power. Kɛ ɣöö nɛy diaal kɛ honorable i̱ kɛ governor i̱ kɛ wee. Ɛ yäŋ ɛ ram mi guic i̱ bo̱o̱ ca title mɔ dee lɛl, ca rɔɔdɛ lɛl. Excellence ni kɛ something like that. Ci kɛn wec ci kɛn ɛ jakä ɣöö ɛ company kɛ ca family business. Kuääri di̱t ni Kiir cɛ gaak, cɛ rɛ kuääri ɛ gaak, ɛ mi ɛ gaak kɛ kuääri di̱t kä ni rɔt. Thiaŋ nɛy diaal ɛ ɣöö te na cuŋä, but the good thing mëë ca Bol ca ku käp ɛ ɣöö ya ŋa̱c ca power leth kua do̱o̱l i̱ jɛ. So nɛy diaal cikɛ niɛɛn amäni ram mi luäk leydɛ cuɛ ben jäkni ɛ kɛ run waŋ ji̱ köli kɛ ɣöö cɛ do̱th ɛ kui̱cɛ kɛ ɣöö kɛ kɔr runi ti kiɛ kɛ kɔr päthni ti te Bol kuäärä thilɛ ram nin. Cäŋ ni kuän mi dee yɛ cam la ya cam mi kɛn ni thuk ji̱i̱du cɛ rɛ mi dee ben cam nɛy ti kɔ̱kiɛn cɛ nɛy diaal cɛ kɛ kac wath. Ci economic mi la cual i̱ ɣöö ci buɔth cɛ di̱t cɛ rɔɔdɛ rɛp. Kɛ ɣöö ɛ jɛ ram mi cam yio̱w kä jɛ i̱ wan kɛn ji̱ kɔaat ci rɔɔdiɛn duul thi̱n. Ca kɔrɛ wä jek kɛ lëë diaal ti te thi̱n lëë Nueerä lëë Ja̱a̱n kɛ anybody tin cam kɛ kɔrɛ tin mi̱th kɛ däär. Kɛ wuni tin ci la̱t päl dho̱ri̱kiɛn kɛ gaat kuec kɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Ca kɛ juɔc raar cä rɛɛ duel kɛ jɛ mi ca kulɛ ci thɔl coth thi̱n. Kɛ ɣöö kuäär in di̱i̱t i̱ cual i̱ Salva Kiir cɛ gaak ɛlɔ̱ŋ. Cɛ gaak ɛlɔ̱ŋ cɛ bä lɛ ɣöö i̱ cɛ nyaadɛ. Kän thok ɛmɛ te Adut, te ŋa̱t, te Adut Kiɛɛr tëëkɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö ci köliɛn kac duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ cɔwdɛ. Kɛ mi la lar ɣöö luɔm ɛ mi luɔm kɛ ni. Ciɛ mi la kuën bi ŋa̱c ɣöö mi ti kɛ luɔmdu luɔmɛ ni ji̱ cäŋ cia gaak bɛ ji̱ destroy. Bul ɛn tämɛ cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat cɛ lat ni ɣöö yio̱w tëë kɔn tëë ca ka̱mä ɛlɛ ɣöö bä duɔ̱ɔ̱p ba lat mi cuali road mi ci wä kä Jubɛ tëë kɛ asphalt mi tɔt mi ca lat mi wä kä caar in la wä kä Bilpam mi ci wä kɛ caar in di̱i̱t in wä ni kä Nimule cɛ yio̱w ti ŋuan ni kɛn ti dee university ni kɛnɛ duel wal dee kä lat. Kä cɛ kä cam puɔ̱ny ni kä yɛ lar yio̱w tɔ kɛ yio̱w kä ti dee kulɛ pay back kɛ ji̱ gɔal Kiɛɛr, but cam kɛ ji̱ gɔal Kiɛɛr. Ci Kiir ɛ moc riɛk kɛ Nueeri cɛn bi lɛ wä kä Nueer land amäni mi bi li̱w. Thilɛ Nueer mi bi lɛ ja̱l kɔrɛ yɛ ta̱a̱ diɛn ɛ wal mi cɛ buɔ̱m woc te dädä. So ca gua̱a̱dɛ niɛn thiaŋ kiɛ mi wä run ca kueny raan, ca kueny dho̱o̱l liɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ala ɣöö ɛ jɛ ram min ca lath gua̱a̱ Bol. Gua̱th kɛ dök kɔ̱kiɛn nɛy ti te kɔɔrɛ ka̱n ji̱kiɛn lɛl kä nɛy ti ŋot, ala ɣöö ŋot kɛ lɛt kɛn kɛ Bol, ŋot na wi̱cdiɛn mɛ te juɔc kɛn nikɛ ci thi̱i̱l gua̱th in diaal in tekɛ thi̱n kɛ ɣöö situation cɛ wä jiäk kɛ kɛ. Ci Bol cɛ rɔɔdɛ ciɛn ɛn Bol man cuɛɛni kɛ mëë cɛ la̱t. Mëëdan ɛ jɛn i̱ ɣöö ɛ jɛn la Kritho in guɛckɛ ni jɛ nɛy diaal kä naŋ na nhial. La wä na lɔ̱ɔ̱ŋ yɛy diaal tin ci jiɛɛn kä Junub Sudan cikɛ rɔ jiɛc pan kɛ kööt Bol ci lua̱ŋ in te Bol ca kap piny. Ca passport ni kɛ diaal ca kä ka̱n kɛn diaal amäni license business ädɛ kä ca jiö yio̱w tëë ci tuɔk kɛ kuël ni kɛ day one. Amäni business ni tin ci la̱t ci operate gua̱th ni ɣɔ̱kiɛn a wä kä tiec kɛ belong to government ba kä loc kumɛ bikɛ a tiec kumɛ kɛ business ni tɔ̱tɔ̱ bikɛ ben. Kä ba bank ni kɛ diaal tin cɛ tɔ̱ private bank ni ba kä war. Ala ɣöö bi Bol bɛ loc ni kä village gua̱a̱ yɛ la tëë kɛ ɣɔ̱k thi̱n. Kiɛ mi ciɛ jɛn bɛ loc kä military mi thɛrɛŋ bɛ wä lɛt ɛ la just ɛ dic baaŋ bɛ wä tuɔk kɛ ground. Kɛ nɛy diaal tin te ciɛɛnɛ kɛ li̱w ci kɛn ja̱l ku thuŋ tuɔk amäni kɛn nɛy ti Nuääri ti kɔ̱kiɛn. The question in dɔ̱ŋ dee kula thiec kä cärɛ mi ci Riɛk South Sudan cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ca Bol woc. Kɛ ɣöö nɛɛni Nuääri ti ŋuan ku kɛn celebrate. Kam Bol ciɛ joc ji̱ dɔaar a ba kumɛ kula an ba kula take over ji̱ dɔaar. Min dee kula thal lɔaac mi gɔaa kɛ kɛ. Cär mi ci Riɛk in te kä South Sudan kɛ George Bol cɛ thuɔ̱k. Cär mi ci ko̱o̱th thuɔ̱k. Cär da mi ba Riɛk Macar ba luny kɛ ɣöö mi görkɛ ni ɣöö bi mal ben tiaŋ ɛ ca Bol woc kä ŋa̱ckɛ jɛ accusation ca lat mäni Bol dee Riɛk Macar kɛn ji̱ kɔaarɛ dee kɛ release. Mäni dholi ja̱a̱n ti kɔ̱kiɛn ti ca yiɛth mäni nɛy te kä thi̱ji̱n kɛ li̱w kɛ ɣöö dee Junub dee loc malädɛ mëë tëë thi̱n kɛ 2010 to 2011 to 13 ëë kual yɔt mac. Ŋut dee ɣöö te buɔth mi di̱i̱t tëë thi̱n kä te thil lät mi di̱i̱t tëë thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn ɛn ɣöö mandan in di̱i̱t in la cuali motherlands, mama lands, in cuali Rebecca Nyandeng, ɛ ɣöö tekɛ ɣöö tëë mathä kam kä walɛ ɛ wä kä ruun ɛn ɣöö ram mi dɔ̱ŋ ba release ba gua̱a̱dɛ ba kueŋ wut in di̱i̱t in cuali Doctor Majak Agɔt, according to break news there tin cɛ gather. Kɛ kui̱c in dɔ̱diɛn tëëkɛ ti ŋuan kuääri di̱i̱t ti cuali Taban Deng Gai. Te na kä ɣöö tëëkä thuluk ala ɣöö ba woc kä mi cɛ rɔɔdɛ lot dɔ̱ŋ dee kuääri di̱i̱t kiɛ kuääri ŋuur kuääri ti kä military number 3 mi cuali Simon Kun Puɔc dee lath gua̱a̱dɛ, according to break news down there. Dämandan kiɛ gua̱ndan in cuali Ezekiel Loor ala ɣöö la wiɛ door to door kä kuɛ door diaal nɔk kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kuäär kä thilɛ ram ri̱i̱dɛ. Ala ɣöö ca ba̱ny ji̱ wec wanɛ mɔ yɛ jiök guämi ca ciɛ mani ki ci na ɣöth kuɛ welɛ wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ a lar ɣöö lo̱k nɛy ni lo̱l cäŋ ɛ lo̱l jɔak wec ci na ɣöth thi̱n. Kɛ mëë cɛ la̱t kɛ ɣöö cɛ yio̱w Junub Sudan cɛ kɛ kual kä cɛ kɛ lɛ rɔɔdɛ. According to break news. Ɛn kumɛ min ta̱a̱ ɛn tekä Salva Kiir cɛ la̱t ɣöö ci gua̱a̱th ben ci na ŋɔaŋ kɛ lia̱a̱ kä ci na ŋɔaŋ kɛ go̱r malä. Mal ba dhil mek ram mi lo̱k ɛ bä wä kä mi guic ɛ kɛ ci na ŋɔaŋ. Ɛ kuɛ ka̱n ni kä Museveni ɛ la ɣöö dee cɛ jiök ɣöö bi dhil jiɛɛn by force kɛ ɣöö ɛn cɛ thil yio̱w ti bä kɔŋ ni ji̱. Kä kɔn Junub ni cakɛ ŋɔaŋ kɛ lia̱a̱ kärɔɔda bakɛ rɔɔdɛ lɔ liŋ kärɔɔda. Ruac ɛmɔ ɛ min ca lar kä wä päth kua̱ri di̱i̱t mi kua cäk ni yɛ kä is none of my business. According kä ɣöö bä yɛ luäk yɛ nɛy tin kui̱ lia̱ŋdiɛn kɛ ɣöö bi nɛy ka ben no̱o̱ŋ yɛ thuk ka̱a̱cni kiɛ kɛ thuk ti thuɔ̱k and then bia kɔ guic. Ca lar ɛn ɣöö kuäär in la governor kä Jɔŋley ɛ la doctor in Doctor Riek Gai Kok ɛn ɣöö jɛn ba woc kä ram mi ba lath gua̱a̱dɛ wut mi cualɛ Giɛr Cuaŋ kä bee kä mi la cuali cɛr mi bee kä Rumbek kiɛ Tɔny kiɛ mi ciɛ jɛn bee kä mi la cuali Abyei. Ɛ jɛn ram min bi ruec kä Jɔŋley as a governor mi ba kuany ja̱a̱n piny. Kä kiɛ Upper Nile wanɛ mɛ ca lar ɣöö ɛn wut in daan in ci lec kɛ töl cɛ pi̱i̱t kɛ ɣöö dee na wä ruac kɛ ɣöö cɛ rɔ bi liŋ kɛ tɛɛt kä cɛ rɔ bi liŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ dee lɛ ŋuɛn ɣöö yio̱w ti jɛ naŋ tëë wä jɛ cäŋ dee lec kɛ puɔ̱t kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ rɔ bi liŋ kɛ na ja̱a̱ŋ mathä kɛ ɣöö ba nyɔk kɔl piny. Junub cɛ bi gua̱a̱. Junub puɔ̱nydɛ cɛ bi gua̱a̱ mi ka̱n Salva Kiir ka̱n woc wi̱i̱ kɔam ɛ cäŋ lɔ kɔn but kɛ ɣöö i̱ min ca Bol woc kɛ ɣöö ɛn woc Bol thilɛ mi banɛ benefit thi̱n cɛ tɛ ta̱a̱dɛ thi̱n kɛ ɣöö ca nööŋ ni ja̱ŋ mi bi ben te kä against nɛy ti kɔ̱kiɛn tin cia ja̱a̱ŋ. Tëë kä against nɛy ti 63 ɛn ram mi bi ben ɔ kɛ ɣöö kɛn ɛ family business. Ci Kiir ɛ lat ɛn ɣöö Adut Kiir ɛ jɛ ram mi bi lät kä guɛcä jɛ kɛ ɣöö cɛ te allies mi guɛcä kä Nueeri ɛn ɣöö lätdɛ ciɛ ɣöö lotdɛ ni jɛ ɛn ɣöö Junub Sudan dee nɛy diaal dee kɛ loc malä ɛ bi na nyuur duëlikiɛn ɛ thilɛ wiee mac kä yɛn dee ni diaal bia wä kɛ headquarters mi ji̱n dec ɛ ciɛ ji̱n ram mi civilian. Kɛ ɣöö kɔn can banɛ rɔɔdan da̱a̱k banɛ.